и делать его своей фамилией. Ижкарысь Кузебай Герд нимо гимназиын туннэ быдэс нунал удмурт югдытӥсьлы сӥземын вал. Урокъёс вискын эрико микрофон ужаз, пиналъёс малпанъёссэс шараязы, кылбуръёссэс лыдӟизы. Библиотекаын покчи классъёсты Кузебай Гердэн тодматон ортчиз. Солэн улэмез, ужъёсыз сярысь ивортонъёс дасязы асьсэос пиналъёс ик. Кузебай Герд яратӥз удмуртъёсыз. Солэн потэ вал, малы ке шуоно, соос визьмо но умой адямиос луизы. Тунсыко адями, кылбуръёсыз тунсыкоесь, ужъёсыз тунсыкоесь, удмуртъёс сярысь. Тани соослы ведь тоже, милям пиналъёслы, со ужпум тунсыко йӧтэ, малы ке шуоно, удмурт гимназимы, именно гимназия, элькунамы одӥг, но удмурт культураез, лулчеберетэз, кылэз ӝутон но азинтон, таӵе ужпум милям со туж валтӥсез луэ, но пиналъёсмы сое валало. Гимназиын удмурт кылэз нырысетӥ классысен дышето. Туннэ ёросъёсысь школаосысь кивалтӥсьёс татчы со пумысен ужан амалъёсынызы тодматскыны лыкто. Даур талэсь азьло ай Кузебай Герд удмурт кыл сярысь сюлмаськонъёсын улӥз. Та пумысен шуг-секытъёс али но ӧжыт ӧвӧл. Анай кыл школаосын одно ик дышетоноосыз пӧлы пыртымтэ на. Но вуоно толэзе ини та ужпумез ас сессиязы Кун Кенешысь депутатъёс эскерыны кулэ. Соос дышетон сярысь катэ воштонъёс пыртон пумысен кенешозы. Мынам вераме потэ тазьы. Вот адямилэн пуш лулчеберетэз вань ке, культураез вань ке, о ведь, конечно, со ноку но пумит уз лу. Малы ке шуоно, нырысь ик тон гажаны кулэ со калыкез, кудӥныз артэ тон улӥськод. О ведь. Вот, тон тодыны кулэ культураед трос ке, мултэс кыл тодэм ноку но адямилы мултэс уз лу. Нош со дыре Кузебай Гердлэн нимыз быдэсак удмуртлыкен герӟаськемын. Туэ нырысьсэ югдытӥсьлэн вордӥськем нуналэзлы солэн тусбуеныз магнитикъёс, гадьпусъёс лэсьтӥзы «Удмуртлык» интернет-огазеяськонлэн азьветлӥсьёсыз. Вузам коньдонэн соос Гердлы сӥзем сайт кылдытозы. Мар понна ужа вал, мар лэсьтэ вал Кузебай Герд, со направлениен ик луоз, шуом, содержаниез. Может, луоз отын информация Кузебай Герд сярысь, мукет авторъёс сярысь, мукет ӧнерчиос, ужасьёс сярысь удмурт. Но тӥни идеяез солэн калыклы, пиналъёслы нуны информация. Светлана Добрякова, Руслан Нуряхметов, «Мынам Удмуртие» телеканал.